mi tampi tak tawh kizop theih ding a hanciam ding. Bang hi cih leh tua pen Pasian zia na hi hi. Late lian 2 a neu 8 ah, keima tungah hong en in, nangma luah dingin minamte ka bawl ding a, leimong dongin nangma neihsa ka hisak ding hi. Amen. Amen. Nangma luah dingin minamte ka bawl ding a. I nasep, i ansai sepna ah an ne hong tam leh sumlut a tam hi pan. Niangtui sai ah niangtui dawn hong tam leh sumlut a tam hi pan. I pawlpi ah zong mi hong tam leh sumlut a tam hi pan. Ko bang pen tu kum 2 huam sung Covid khit zawh pian teng pen pawlpi khanpi a khang ahih tak ciang sum zong khanpi a khang hi mawk ahi ve. Minam kim pau nam kim teng hong lut ziahziah, hong lut ziahziah. Tua minam kim pau nam kim teng hong lut theih nadingah innkuanpihnu tawh saicho khat bawl kai ve uh a. Ei pen Mandalay a Zomi tawm pha mahmah ahih teh, minam kim pau nam kimte tawh lo tawh pawlpi lian ngei lo ding. Ei mi teng bek hi leh kikhawm 50 val lo ding. Ahi hang minam kim pau nam kim i ngim leh Mandalay a mi teng 20 le teng 5 om ahih tak teh, pawlpi mi 1000 ciangciang ol lua hi. Tua ahih tak teh minam kim pau nam kim ten nuamtakah hong lut ziahziah theih nadingin a dal thei ahi muhpak Zopuan silh lo ding hi pah liang. I nupa'n Zopuan silh lo ding. Zopuan i silh leh Zomi bek hong pai dingin, minam dangten hong en giaugiau dingin ah, ka laisai ci dingin, lehkik dingin, kuamah i sungah nuamsa lo ding hi. Pasian hehpihna tawh minam kim pau nam kim teng pai ziahziah in, Nipi ni pen 354 kikal kikhawm pen tam mahmah ta in ah, nuam kisa lua mahmah ahih tak cianga, dekte behte bang koi ah lei uh, koi ah ngah uh hiam kithei lo. Zopuan hong silh lawp uh ve amau. Amau Zopuan hong silh zaw. Innkuanpihnu'n amau silh leh le bangci ngaihsut ci. Amau silh bel piahtana lo e, en na silh lo ding e. Amen. Amau a silh pen bang hang, hih pastor pa pen Zomi hi. Aman thu a gen ciang Topa'n ompih a, ei a ding hamphatna tampi om hi ci. Amau a theih takte amau Zopuan hong silh nuam, Zonik hong teng nuam uh ahi ve. Tua pen nak thupi ahi ve. Amen. Amen. I Topa'n minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ciang i khantoh sawm leh, mi tampi tak tawh i kizop sawm leh, i khantoh sawm leh mi tampi tak tawh kizom thei ding. Tua mi tampi tak tawh i kizop theih nadinga Pasian maipha i nguh kul ta. Tua ahih takteh tuni zong pastor pa kiang tawm khat gen khol khin ing in ah, amah pen hong pau lo ahih cianga nitakte bel tua hi leh gen leng kingah ta hi a ci hi. Zomite in i tel mahmah dingah, Khuado le Zomi Nam Ni lo buang peuhmah biakinn sung Pasian phatna sungah Zopuan le Vaphual lim tawh biakinn sung lut ngei lo ding. Tua bel zada nong thah leh ka ngawng dawh zaw ding. Si nuam zaw hi lian. Biakinn sung i lutpih ding logo pen singlamteh, vakhu, va-ak. Amen. Bang hanga va-ak gen ka hiam cih leh, aman i pu Elijah kum khat tawntung zinga nitak a na puak hi ven. Amen. Bang dinga tua gen ka hiam cih leh, na khantoh nop leh a ci kai ve, kong cian piak kai ve. Halleluiah. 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 Na pumpi tungah na thupisak penpen bang hiam ahi ve thupi? Tua ahih tak cianga khatvei gen lai ning, Khuado le Zomi Nam Nite pen thuah in, kuah lai in kul hi. Tua pen ei pen Zomi i teh. Ahi hang biakbuk tawh kisai, Pasian tawh kisai, biakna tau tawh kisai ahih nak leh singlamteh, vakhu, Kalvari mual, va-ak, Jordan gun. Amen. A thukim khempeuh khut bengin awng ziahziah ding hi hang. Tua bang i gen tak cianga hiah Kanaan biakbuk a kikhawm teng bek a kingim hi lo hi. Hih ka pau kam phen kul lo a, a thei khempeuh in lai pana a zak kul ding hi. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Topan minthanna khempeuh tang ta hen.